Chers Guinéens, chers compatriotes, bonjour. Mi aru ɗo to waɗugol. Mi aru ɗo to waɗugol ɗo vidéo on to so kunni juste. Je vais un peu rigoler avec vous pour vous dire quelque chose. Kono mi ndaari mi tawi no sa naati e banque ɓe jonni ma mbuuɗi kesi. Ha, aɗa tu es content. Kono si anndi ko mi wuli e jamaa on. Ko waɗi mi yaltina ɗi, ko mbuuɗi kesi eppi sa waɗini ɗi, ɗi holɓay. Ɗi waɗa keleng, keleng, keleng. Kono yimɓe ɓen wi'i, sa yaltini 1 million franc CFA, ɓe innama, "A, nga anndaa mbuuɗi." Min mi anndaa ɓe annduɓe mbuuɗi ko jelu fuɗɗi. Hakkunde Allah. Oh, yeah. Regardez. Sare. Hey, mbuuɗi ko kesi pul. Regardez. Et puis, je vous dis, hein, ko kesi pal, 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 ɗi jonnaa quoi. Ça me fait, ay, mi memi ɗi taw, mi jali taw quoi. Hakkunde Allah. Ay, mi memi ɗi taw, mi, eh? Comment ça? To ɗi weli lan fuu. Ay, mais. Mbuuɗi ɗo weli lan, vrai, vrai. Tawi ko ma mi ara mi anndina wala. L'argent là, vraiment. Ɗi weli lan quoi. Ah, ce que je veux vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes. Mo kala e eto golla yo ɓe nani. Ah, ko aduna ɗo alaa ko ɓuri welde. A golla yo ɓe. Tu travailles et puis on te paye. Même si c'est 10, hein, mais tu sais que tu as travaillé cela. Ɗum ko foti kon. Sa sutti golla yo ɓe a gollanta, a gollata ka yoɓetaake. Allah, Allah yonaade ko golleteɗaa, yoɓeɗaa, yi'a ko ɗum weli ko. Vous savez, c'est pas juste pour se glorifier. Mais il y a des gens qui sont très gentils, très mûrs. Kono he suka, min wowlanma. Sa sutti golla yoɓe, a accetaake ko goɗɗo waɗanta ma. Billahi wallahi tallahi. Ɗaɓɓu golle ka heɓanta hoore ma. Ka abbo ko goɗɗo okkor ma de, il faut être mature, très intelligent et assez intelligent aussi. Tu travailles dur. Gollana hoore ma. Heɓana hoore ma, goto yawotaako ma. Ko ɗum Paykun Sare, c'est pas facile de lui commander, hein. C'est pas facile. Hakkunde Allah jama, billahi wallahi tallahi. Depuis quand je travaille pour moi-même, min alhamdulillah, hannde kadi mi sokka juuɗe e birdi birdi, je suis mature, assez intelligent. Ko ɗum, la weltiya, no mi wawi no a hoore an. Ko juste pour dire ça. Hakkunde Allah. Sa sutti gollugol, jonne mbuuɗi kesi. A taway. Ça fait partie de la vie, quoi, you know. Woɓɓe no innete ɗi, "Ah, ça, c'est pas d'argent, ça. Ça, c'est pas de l'argent. Hein? Na mbuuɗi ni." Hara no fus kadi ɓe ala. Hein? Il y a des gens, quand tu les montres 10 000 francs là, ils vont te dire, "Ah, lui, il connaît pas l'argent." Je vois, il y a quelqu'un qui est venu sur ma page l'autre jour, là où je dis, ah, j'ai eu 1 million francs CFA, hein. On tigi yalto e commenti ton. "Toi, tu connais pas l'argent." Mi ndaari o haa, min ni la ila e duniya. He, ka aduna ɗo. Ta, yo goɗɗo mette, haa o mettite, hara alaa tan sina ndaarugol mo quoi, you know. On faami ne? Vous avez vu? Ka aduna ɗo, ta goɗɗo mette haa o mettita ma. Billahi wallahi talla. O metta ma, o mettita ma. Tu comprends? Moi, j'accepte tout. Les critiques, les gens parlent de moi de n'importe quoi. Fop miɗo jaɓi. Moi, je m'en fous. Parce que min, ko ɓooyɗa haalude innde an nden. C'est-à-dire, c'est que les gens ne comprennent pas. Min e nder blogueur la Guinée on fou, j'ai dit le number one. Le premier blogueur guinéen. L'heure qu'il rentre et l'heure qu'il fait, il reste de numéro. Mais ay mi huɓɓini ɗo. Je vais vous parler d'Abbé Silla, le ministre de l'électricité. On anndi Guinéen ɓe, ɓe haalani on, yo on uddutu gite. On faami? Min mi gollataa goy, kono e ko woni kon ka compte bancaire an, kala goreejo an marɗo ɗum, hara wanaa américain jo. Woni kon min ka compte an, ka compte bancaire an min. Kala goreejo wonɗo waɗde vidéo de l'Europe en Afrique. Ɗa birdi birdi en, ɓe ñande goo. En aray posen, terre à terre, le relais, joɗɗinen. Ko nden ñande non buy wuuɗata, wi'a, "Ye, ko Paykun Saare mo mi anndi on ni." He. Min na birdi birdi, na sombere. Min ni aray. Innen tous les blogueurs de la Guinée de faire sortir leur projet depuis ɓe naati ka Facebook. Ah, ko honɗum ɓe mari ka compte maɓɓe, hara na birdi birdi. Ko on suma nano ton. Gokkoy no sorto no wi'a, "Min ko mi jeyi ko nayi mi hollu goɗɗo." E wala e. J'ai dit, les blogueurs guinéens, préparez-vous, d'ici 2022 là, va faire sortir les projets de blogueurs guinéens. Initi ɓen ko blogueur, ana fa ko sere. Men deppa, mo kala adda projet mo, inna waay. Ko ɗum ɗo mi mari ka compte an, ko ɗum ɗo mi waawi, ko ɗum ɗo mi waɗi depuis mi naati Facebook, hara na ala ala. Hara na hunduko tun. Ko ɗum min non, mene, nous blogueurs guinéens, nous sommes des personnes qui fait des projets. Min no kirɗa lan ha, nde goɗɗo no inna ɗo, mi woɓɓe no commenta ɗo. O ko fiyo Cellou Dalein okkoran mbuuɗi. Min Cellou Dalein wata lan okkorde mbuuɗi de. Ça soit clair pour vous. Soyez mature. Kono woni annda ko militant jelo mi walli. Si on annduno ɗum, on fermotono. Ɗon kirɗa lan. Mais ɗo, mi waɗa o vidéo ɗo, mi anndintinna Guinéenɓe ɓen. Est-ce que on nani ko AB Silla woli ko? You know, min ay sabotowo lan, a ndaara e lan. Tu peux me saboter, mi acca ndaara lan, parce que lan anndi ɗa yiɗi lan. Hara ɗa faala ndaarugol lan haa faɗɗa. On anndi mi hattan bloka on, ko fii ta on sonjo. Je veux pas que vous allez souffrir. Ko ɗum hatta mi bloka yennooɓe lan ɓe. Mi yi'a ɗo ɗa yenna lara lan suti. Mais mi blokata ma haa sonjoɗa ronka lan ndaarude quoi. Parce que ko ɗum woni ko sonjata ma ko. Si mi bloki ma, ay lay no o ɓi maccuɗo ɗo ndaari o bloki lan. Accu mi créa compte ngo. Mi defata ma ɗum. Min mi blokata ma de haa tawata. Tu seras stressé quoi. Min ko ɗum min nata. Vous les abonnés, les personnes qui me regardent, je vais pas vous faire souffrir. Parce qu'une fois que tu as pris ton temps, tu as commenté, tu m'as insulté, j'accepte. C'est comme ça quoi en fait. Mi wata no wawɗa non quoi. Mi ɗaɓɓa wawgol wa ma. Mi wawi wa hoore an quoi, tu vois. Depuis quand j'ai commencé de créer dans les top 10 woloɓe ɓen pular, ala wawɗo dartagol. Ɓe testa, ɓe ndaara, ɓe tawa ɓe wata lan dartagol. Ko mi ben maɓɓe quoi, tawata kay ko ɓe respecte ɗum, you know. Ay, ko ɗum hatta, mi bloka e gooto, mo kala yo wawa hoore mum. Sa ari a commenti ɗo, ka 1000 personnes wonta ma, a fuɗɗike yennugol Paykun Saare. Paykun Saare jaɓotako ma de, parce que moi, je suis mature, très intelligent. Mais ceci, je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes. Ko fokkiti kon la Guinée, ko ma haalindiranen goonga. E, si en haalindiranaali goonga, ko fenaande woni arde yeeso ton. Kono woni ɗum, buy no sikkude lanni fuɗɗaaki. Ko ɗum, hiɗon duwa temporiseude. Kono à partir de 2022, ɓe ngacca yimɓe ɓen yi'a piiji buy. Nokkeeli bus, ka men yaata nun, men jonna wonkiiji amen, men sacrifie o. On va rétrémiser, men annda way, qui peut s'engager. Et puis kadi men continue actualité ji amen tawooji kadi, ko ɗin ɓurete ndaareede. Ko wiyetee non ko hombo jonnata wonkii mun kin fii combat de lutte hara ko réalité ka zone. Ɓen na ko ɗo, suma non men ndaara. Ko ɗon non wonata ko woni kon. Parce que jama hakkunde Allah. Mi wolana on ɗo toɓɓe tati. Onon Guinéen ɓe hakkille mun juuti ɓen. Hannde, e nder la Guinée, min haalan ma, ko saati kon no laati. Moƴƴa non, ko saati kon no wonciti de. Kono ay on faamaali ɗum, on faamiray alhaali. Si Allah jaɓi. Bien, Cheikh A Tijjani men Dia. Lanka koye mum mani anditi ɗo ka. Ƴetti. Kaari sa anditay ɗo. Cilan ka garage ma ɗo. Voilà. Kono woni ko mi faala haalugol Guinéen ɓe wonɓe ndarude en. Ay ɗon anndi Paykun Saare, o jonnata on ko welata on, kono o jonnay on ko nafata on. Hanki Mamadou Silla, laamiiɗo on fii ka courant. O wi'i, woy ɓe mari projet mo duuɓi 2 fii waɗugol courant Lagine. Kono hannde kadi, je vais être assez intelligent. Anndi yimɓe, ay tun jamaa on. Moi, je vous observe, même si vous ne m'observez pas. Mais quand même, c'est que le cas nécessaire, le point, je vais vous dire ça. Yi'on taw on way ko ɗum woni nder ton. Hara suuɗanaaki on. Ah, mi alani on, min ko mi blogueur influenceur, ko mi sympathisant simple. Mi wi'i, Mamadou Silla, laamiiɗo on fii ka courant. Hanki o yalti o wi'i hiɓe mari golle fii waɗugol courant Lagine e nder duuɓi 2. Wo e nder ɗin duuɓi 2 ɗon, si ɓe waɗii courant on, ɓe gayni projet maɓɓe on, wo hay ka nder duusuuji, a taway courant no woodi. On nani ne? Jante moƴƴa de ko mi haalani on kon. Parce que hannde kadi, mi arata mi jonna on birdi birdiire, ko mi arti mi jonna on des principes, surtout mes vidéos courtes là. Hara kala heɗiiɗo heɓay ko naɓora. Mamadou Silla mo Dumbuya lammini on ka électricité. O wi'i fii ka courant. Wo ɓe waɗde projet mo duuɓi 2. E nder ɗin duuɓi 2 ɗon, haray hay ka nder toiletteji courant no woodi. Jooni non, ko ɓe duwa laamaade. Ko ɓe duwa laamaade. Ber ko président Cellou Dalein holli kon ko 18 mois. Ko AB Silla ne, AB Silla, ok. AB Silla. Ok, AB Silla, je m'excuse. Kikiɗe mi aray. Ber ko ɓe duwa kon laamaade. Ko nder duuɓi 2 normalement, walla 18 mois. Jooni non kamɓe ɓe holli on taw proposition mo duuɓi 2 fii projet. On faami ne? Duuɓi 2 taw. Ɓe inni on ɗum ɗon, ɓe wattay courant, ɓe watta laawi. Mi haalana on ɗo non kadi huunde wottere, parce que on heɗike Dumbuya, kono mi anndaa si on faami. Ko ɗum mi yiɗataano ukkoɗon lan trop. Si naa ɗum, si mi jooɗike ka réseaux sociaux ɗo, moi, je peux rester parler seulement l'actualité de la Guinée, tawata ko ɗin kadi fewndi. Yahoya kadi tawon ko ɗin arata. Rien absolument, hara kadi ko top 10. Ɗum non ta ngalɗi on e mare o vidéo ɗo kadi. Dumbuya wi'i, enen ɗo fof ɗen anndi ko mbo nangi Alpha Condé ka. Non, no laaɓani en. An na hawlan goɗɗo fenaande. Ɗen anndi ko mbo nangi Alpha Condé. On connaît. Mais dans ce cas, qui est le président de la République? C'est Doumbouya. O wi'i kanko mo halfini. Himo halfini. Bien sûr. Himo halfini justice on fii ɲaawugol Alpha Condé. Enen ɗo fof le, hiɗen anndi ko mbo wondi Alpha Condé. Hiɗen anndi ko woni nder ton kon. Mais o yiɗaa goonga ka haale. En jooɗoto. O wi'i wala no on fenaande no ɗon yiɗi ɗum. Ele min accu haala, min ko réalité on mi haalanta. Ye. Awa jama. Habbe ɲande haa CNT joɗɗina. Yi'on ko feƴƴata kon. Ko ɗon anndoton. Wanaa ko miiji ɗon kon woni nder ton. Ɲande CNT joɗɗina Lagine ɗo. Ha. Ani on faamoton taw mi haalna on huunde wootere. Kono woni on faamaali onon ɗo fof. Parce que mi imagine, mi ndaari, mi sikkude on faamino, kono on faamaali. Jente taw, premier coup d'état Doumbouya, ay o nangi Alpha Condé, hino ko inni. O wi, au nom de l'armée guinéenne, on a décidé de prendre notre destin en main. Mi anndaa si on nani he. Ele hannde min mi haalanno min ni on. Jamais plus jamais. Hiɓe yaltinana on ko hombo waɗi coup d'état on. Jamais. Ɓe yaltinanta on les membres de CNRD qui ont fait le coup d'état. Ɓe yaltinta ɗum muk. Ɗum le kadi ɗum deƴƴino. A yi'ata ɗum hay e télé. A yi'ata ɗum hay e article. Ɗa anndi ko hombo yombo waɗi coup d'état? A annda. Et pourtant, Doumbouya a dit, c'est au nom de l'armée guinéenne. Ayne, Awa jooɗe heɗo ɗon ka CNT ɗo. Jooni, jooni si mi ari, mi holla on, il y a des personnes qui ne connaissent même pas l'actualité de la Guinée. Et qui n'osent même pas de dire la réalité. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Eh, rendez-vous à 20 heures. On tawa min, c'est assez mature dans ma tête. Min, vidéo jandi na goɗɗo tindini lan, na goɗɗo janni lan no vidéo yarata. C'est l'intelligence qui est là. Chers Guinéens, chers compatriotes. Mais mi ndaari mi tawi, on udditi gite kono hani ɗon, vous dormez, arrêtez quoi. Hiɗon ɗaani, hiɗon dari, hiɗon ɗaani. Kono mayen tun. Ɗaɓana yon boy. Mayen, je le verrai. Hakkunde Allah. O sikki lanni, lannaali de. Lannaali. Hakkunde Allah si, lannaali si wa lannu. Lannaali si wa lannu quoi. Kono sikki lanni walla tout va bien. Et rien ne marche d'abord. Mi alanan ɗo hannde, ka Dumbuya defandi ɗon, o holli wanaa kanko woni justice Lagine on. Ko justice Lagine on ɲaawata fii Alpha Condé. Je vous rappelle, ato hewtude hannde. Si CNT on joɗɗinaama, mi alana on awa. Ay ko ɗum woni on faamaali. So inini ni ɓe compose de CNT. Ko on ɓe woni to nani moƴƴa yewtereeji ɗin. Ɓe wi'i ka CNT, mawɓe ɓen no ton, yimɓe ɓen no ton, sukaaɓe ɓen no ton, leƴƴi ɗin fow no ka CNT. Nane moƴƴa en. Ɓe wi'i kadi ko CNT on desidata. Ko haa honde tuma Dumbuya jooɗoto. Écoutez attentivement, parce que ɓe wi'i taw, andi onon, c'est-à-dire, ko ɗum mi ndaara ɗo waɗooɓe vidéo ji buy, ils sont pas assez matures. Ils sont pas assez intelligents. Parce qu'ils connaissent pas les vraies actualités de la Guinée. Ay médiaji ɗin non goy susta wolude ɗum ɗo. Mais min mi yiino. J'ai déjà vu ça depuis loin. Et je voulais vous les mettre alerte. Et ce soir, je vais vous détailler beaucoup de choses. Dans ce cas, les gens doivent comprendre que quand les CNT seront composés, ɓe joɗɗinaama, si CNT on wi'oy ɗo exemple, awa menen meɗen faalaa yo Dumbuya wonu, exemple mi jonni on exemple, 2 ans ou 3 ans, Dumbuya peut se défendre, soi-disant quoi? Ah, min ko CNT on wi'i ko haa ɗo mi waata wonde, yo mi jooɗo, mi ndaara si mi waawa redressude leydi, wona Dumbuya sali. Vous voyez? Ko ɗum non non, les cadres de l'UFDG, Cellou Dalein en personne, il doit comprendre les situations. Oui, souvent, mi waɗa mo alerte, mi inna mo, ah, faut pas critiquer, faut attendre, faut faire tac, faire ça. Parce que nous, ce qu'on voit, peut-être lui, il ne voit pas ça. Peut-être toi qui me regardes, tu ne vois pas ça. Tu comprends? C'est pour cela, à chaque moment, je dis, ah, Cellou Dalein doit faire ça. Il doit éviter ça. Il doit faire ça. Lanɗo si fenataa, o laamotaako. Si a fenataa, a laamotaako. Cellou Dalein, il croit trop en Dieu. C'est normal. Mais ka hoore leydi ɗo, sa heɓay laamu, a fenay. Sa yi a fenataa. Ndaare ɗo Mamadou AB Silla. Na o inni on e nder 2 ans, o waɗanay Lagine courant hay ka nder toiletteji. Nde lan yalta lan haalana goɗɗum Cellou Dalein, mi yi'a goɗɗo no yalta no revendique, ah, Paikoun Sarre, ceci, c'est ça. Donc, kirɗa lan. Parce que wanaa ɗo, ko yeeso anndoton. Ɗaɓɓoowo laamu fenay. Hay Jey Bayde on feni. Min ko non tun mi mari ko mi haalana on. E hannde kay naɓanee mo Cellou Dalein, wi'on mi wi'i, min Paikoun Sarre, innon mo, mo ɗaɓɓay laamu fena, yo ndaaru AB Silla, wo e nder duuɓi 2. Ɗum non tawo, ɗum tawo ɓe happanaaka ko haa honde ɓe wonata ɗon. Ɓe addani on projet mo duuɓi 2 fii courant. Goɗɗo wolay tun, ah, si min ɗo Cellou Dalein o yalto o wola ɗum ɗo e ɗum ɗo e men. Eh, toi, tu es qui? An ka hombo? Min ko mi hombo? An wonɗo lan ndaarude on. An ndaara lan duuɓi 2, hitaande, lebbi 6, landuɗaa lan min ko mi hombo? E ɗum no hersinani ma on no. No hersini. No hersinani Pullo Fuuta landagol ko hombo woni Paikoun Sarre. Billah wallahi tallahi. No hersinani ma. No hersinani ma ko ŋaaɓata sombere ma nde haa nde ɓaaro wi'a Paykun Saare Kombo. Ça fait pitié. Hakkunde Allah, mais fof ko fof, kono ɗon anndi mo kala e faale mum. Hara yawi on président Cellou Dalein kanko kadi. Assemblée virtuelle aroowo on. So nananii lan no mi haalirannoo mo non kadi nde ñande. Inni mo, "Ah, so hooti Lagine taw waɗu accueil ka aéroport de, ta yimɓe jaɓɓo mo." Allah waɗi o waɗaali, o heɗitii. Min goy, si lan yewtude président Cellou Dalein no nande, ça m'a suffi. Parce que min ko ɗo woni numéro an o, ka Facebook ɗo. Quand je parle, il entend ici, ça m'a suffi. Ce que je vais lui dire, à partir de maintenant, jento nana président Cellou Dalein, écoute attentivement ce que je vais te dire dans cette vidéo. Sa wadde assemblée virtuelle ma on, terto fii wernugol yimɓe, yaltin projet ji ɗi waɗanta Guinéen ɓe ɓen. Wi'a Guinéen ɓe ɓen, an sa laamike, a waɗay ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Sa laamike, a waɗay ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. Ha, sa waɗii ɗum, ɗum ko laawol ma moƴƴol. Ɗum no wayi wa autoroute. Kono sa jooɗike, kaari wi nokkel kaari miɗo weltanii mo. A mi haalante, président Cellou Dalein. Ndaaru mo hoolinoɗaa ari wulli ka ma. Tawi on ko espion jo Alpha Condé. Aduna on fof yii ɗum ɗon hannde. Espion jo Alpha Condé. O ari o jooɗi o wulli ka Cellou. Onon yi'ataa ɗum non. Tawi on ko Alpha Condé addi mo. Ha? O. Tawi ko Alpha Condé addi mo. O ari o wulli yeeso Cellou Dalein. Alaa ko o geraani. Foppu no anndi. Foppu no anndi ko mi woni kon haalude. O wulli gonɗi ɗi yalti tawi ɗum no fof ko fii janfagol Cellou Dalein. Foppu no anndi. C'est clair. C'est clair. O ari o jooɗi min on o fesi. Vidéo no woodi ha. O fesi. Yimɓe ɓen ni, "Ha, o no yiɗi Cellou." Tawi no nambara ko faalaama kon defude. E hannde, Ahmed Kourouma, mo fof anndi on, o ari o fesi ɗon. Awa assemblée wonɗo arde on ɗo. La Guinée. Président Cellou Dalein, e. A wallinay to doloki hersa ngi. To feroɗa ngi to. Arda kadi e façon ngo. Wi'a Guinéen ɓe ɓen. Ko min Cellou Dalein wi'i. E ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Anndi ni, ɗum ɗo mi haalana président Cellou Dalein. Ni ɓe wuluma goy. Ɓe wuluma pour beaucoup de points. Wata eto non ɓe suusa ma nani. Ta eto ɓe suusa ma de. Ni, iɓe wulma. Très fort, ça je sais moi-même. Ils sont tellement peur de Cellou Dalein. Anndi non, ko ɓe wiyata kon, wo si goɗɗo no wulma ñande o ta hulɓin mo de, sinaa ɗum, ñande goore o testa o ndaara. So o hulaali ko honɗum waɗata. Ay non min miɗo anndi ni ɓe huli. Cellou Dalein ko fen ɗo doit expose de projet ji makko ɗi. Ni den, ɓe susta mo waɗude mal. Ɓe wata mo arrêtude. Ɓe wawata mo. Ko ɗum de ñande mi ɓe tandani mo piège. Min tigi mi piège on flagrant. Inni ha, il faut que mi waɗa ɗum ɗo vidéo nani. Mi waɗi alerte. Min ni he. Alane président Cellou, so yahi la Guinée taw waɗu ɗuma de. Parce que nden ñande si ɓe wanno meeting on annda ko waɗayno. Les RPistes, ils seront infiltrés pour faire de désordre. Mais ni, ɓe suusata waɗugol Cellou Dalein ko ɓe waɗi kon Damaro. Ɓe suusata waɗugol Cellou Dalein ko ɓe waɗi kon Diané. Si mi haali ɗum ɗo non, a yiyay woɓɓe no inna, ah, Cellou Dalein est qui? On connaît qui il est. Ça, c'est pas la peine de le dire. Mais actuellement, kanko kadi, ko wawata waɗude, c'est de montrer des projets. Ah, si élection waɗama, mi waɗanay on ɗum ɗo, mi waɗanay on ɗum ɗo, ko ɗum ɗo mi wanno fewndo mi laami. E hino ɗo, hino nokkel kaari. Ko ɗum woni projet ɓurɗon wonde sûr. So yaari ɗum ɗon, waɗata e kibala. Kono si waɗi ni ɗum, parce que ina e suti goy. Les gens qui sont assez intelligents, ils sont compris. Ɓaɗo hannde, AB Silla, kon no wolanta fii projet courant mo 2 ans. Mo 2 ans, il dit, il veut faire un projet d'électricité en Guinée pour 2 ans. A jonde ngeɗi projet transition o. Ah. O ɗum ɗon mi mari ko mi haalano. Donc, dans ce cas, je supporte quand même la réalité, la sécurité. Mais si yimɓe ɓen faamaali, on faamoya yeeso. On yiɗaa koy faamugol fewndo ɗo, parce que ko faala ɗon nande o, ko faala ɗon ko. Kono le goonga kan, ko kan nafata en yeeso. You know? On yi'oyayno. Ah, iɗa ɗo, est-ce que an ɗa anndi ko honde élection yahete? Ɗa anndi? Ko 3 mois woni naatude ni. An tigi ɗa sutii ɗum. Ah, ko 3 mois woni naatude ni. Lebbi 3 ɗin. Ɗa anndi ko honto fewnda? Non, non, non. Comprends pas. Allô? Comme boni, ɗa anndi ni téléphone ta comment? Yeah. Donc, dans ce cas, les gens doivent comprendre la réalité. So ni non on faamata ɗum. Koy mi jooɗo tun min non, ah, iɗen habbi Dumbuya élection yaate. Nokkel kaari aray ko birdi birdi mi woni on haalande ɗo. Il faut que vous compreniez. Il faut qu'on vous donne des stratégies. So on faami ɗen stratégie ɗi mi woni on haalande, on yiyay. Et en fait, c'est que le milieu que Dumbuya vit, il connaît bien. Donc, ana ka birdi birdi. Accee lan noddugol, s'il vous plaît, na débat ouvert mi won ɗo. Allô? Allô? Ko on boni? No, dalam po joko janno. Sikkude o ko numéro woni adirde. Rendez-vous à 20 heures ce soir. Ça va, c'est avoir de plus. Les hommes. Le premier, le janvier là, à partir de janvier, janvier 2021, on yi'ay ko laaɓi pos la Guinée. À partir de janvier, hara CNT on joɗɗinaama. So yani, ɓe jiɓi anndude si CNT on joɗɗinaama, ko honɗum ɓe arata wowlugol fii diire on. Ɗole ɗon anndi ko woni ton kon. C'est pas la paix qu'on dit. So eni nini Mamadou Sylla no yaltude waɗa projet ji électricité ɗi 2 ans, ɗi duuɓi 2. Ha? Ɗi duuɓi 2. Ɗum non wo ko arɓe fii transition. O aray fii courant on la Guinée. Wo si waɗi duuɓi 2, haray hay ka duusuuji courant no woodi. Ɗum non, o duwaa ɓe jonnutude laamu, o organisa élection. On faama? Nani? Hara en arduno haa ɗo, musiɓɓe, mi arno tun hollugol on. Sa golli, a heɓi mbuuɗi. J'adore. Je vous love, chers Guinéens, chers compatriotes. Nous sommes ensemble. Avec vous, Paiko Sare reste demeure meilleur. Allah waɗu ɗum en 2022, élection ji ɗin organisé. Ɗum faalaɗen en fop, yen Cellou Dalein, président élu. Kono non lannaali de. Kono yeeso kon itta e kumpa. Yeeso kon itta e kumpa, si Allah jaɓi. Sago men en fop ko yo laato. Ah. Là, j'aime cette voiture, ça c'est ma deuxième voiture. Ah, troisième voiture, hein. J'aime beaucoup. Je l'aime beaucoup. Chers Guinéens, chers compatriotes, je vous adore. Grâce à vous, les abonnés, Paikoun Saré devient mature et très intelligent. Vous comprenez? Donc, avec Avocat Noir, c'est à partir de 20 heures ce soir. Lan yiɗi on, lan hooli on, lan horlori on. Vous les abonnés. Sa nani Paikoun Saré, ko yimɓe ndaarayɓe mo ɓen, e heɗotooɓe ko watta kon. Hara wanaa ka birdi birdi. Avec vous, je suis à l'aise. Restez connectés, rien que la vérité. Ok? C'est ça. On est ensemble. 20 heures, il y aura des bons et des ouf. Paikoun Saré, ngal payngal labangal. Nantungal linde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. E ala. Ka mi wowli o ara ɗum no waɗa bim, bim, bim. Si ɗa ka nder oto ma, si ɗa active Bluetooth o sa oyi. Paikoun Saré ɗum no waɗa gidi, gidi, gidi. E ala. Non, la yiɗi on, je vous love. Surtout les femmes qui me regardent et les hommes. On est ensemble. Kadi ko mi toroto on, ko maa fii Paikoun Saré wowle. On alaa nden feere. Ɗum ta metto hay gooto. Faut pas sentir touché ni affronté. Si tawi goɗɗo, si goɗɗo wowli ko welaali on e fee Paikoun Saré, ne soyez pas triste. Restez d'humeur. Parce que sabu on ɗon, fow yiɗataa la. Ayne, woɓɓe la metta ɓe fii Alla. Hara si ɓe, hara la metta ɓe naturel, ɓe susta la yiide quoi, hara la metta ɓe. You know? Hara la metta ɓe tun, comme ça, hara ɓe yiɗaa lan. Tu vois, non? Donc, a waawataa innude fii ɗa yiɗi lan, ta goɗɗo aɲa. Donc, yiɗuɓe lan ɓen lan yiɗi ɓe, ɓe faalaaka lan ɓen, mi faalaaka ɓe. Ɓe yiɗaa lan ɓen, mi yiɗaa ɓe. You know, ko non mi woniri naturel non. Donc, dans ce cas, si a yi'i goɗɗo, fii ɗa yiɗi lan, a yi'i goɗɗo, o tawi lan metta mo, faut pas sentir touché. Ɲande goo, yawno ka Youssou Ndour. Ay mi naati, inni mo, Youssou Ndour, comment tu as pu causer? On dit, tu vas écouter tout le monde. Et on te critique, tu acceptes et tu suis ton cœur et tes projets. Voilà, c'est ça qui... Ah! Ko ɗum woni ko aduna. Donc, je vous embrasse, nous sommes de cœur avec vous. Retrouvez-nous à 20 heures. Inchallah. Ɗum ɗo mi wanno tun hollugol on projet o seeɗa, mi jalna on, mi wolana on kadi piiji ko fewndi la Guinée. On foppu mon, je vous big up. Hommes et femmes, garçons, madame et mademoiselle, toutes les personnes. Bye bye. Je vous adore.